cytuno 100% a gweud y gwir. Ac wrth gwrs, mae'n 2 flynedd ers i'r Eisteddfod Genedlaethol gael ei chynnal ddiwethaf. Be'n elen ni nawr betsan am giw anferthol y babell llyn, pigwns yn pigo'r yng Nghyrru a cael brwydron y rhieni eraill jyst i cael tocyn i weld sioe cyw. Mae'n mor wir nag yw bod ti ddim yn sylweddoli pwysigrwydd rhywbeth nesaf. Rhys Iorwerth dwi. Dwi'n fois yn sgwennu cerddi, fel sawl un arall yn ein cilcyn tir. Dwi'n perthyn i draddodiad. Dwi'n gwirioni bod rhwng y beirdd a'n hiaith ni hanes hir. Ym mhen draw'r lounge mae gen i gadair dderw, uchelgais beirdd o'r gogledd lawr i'r de. Ond eto, am ein gwaith ni, oes na alw, mi fyddai weithiau'n holi'n hun i be. Tre'r cofi, tref y magu. Mae ffalmentydd yn synnau ffraeth. Mae yma feirdd o hyd sy'n codi yn do ifanc yn waed newydd, yn deud ei deud o dwtyl lawr i'r stryd. Mae'r ged sy'n ferch o forfa nefyn wreiddiol, ond yn byw fyma'n Gaernarfon ys dipyn bellach. Fel bardd de, ydy'r lle yma yn ysbrydoli di o gwbl. Yndi mae o. Mae pobl lle yma sicr yn yr ysbrydoli fi. A'r lleoliad hefyd, bod ni rhwng y môr a'r mynydd. A wel es fi symud i Gaernarfon, di cael y cyfle i muno mewn tîm talwr efo chdi a Carwyn Ecli ac Iwan Rhys, a mae hwnna'n hollol werthfawr yr bron iawn mwy na'r sgwennu y cyfle da ni'n gael fo'n gilydd i drafod ac ymatab i waith yn gilydd. Ond dwi'n meddwl bod yna ta 4 tîm talwr yn Gaernarfon does, felly mae yna rhyw fwrlwm yma a gen ti ddigwyddiadau drwy'r adag, lansiadau gwahanol, nosweithiau barddonol a gwyliau llenyddol. Felly mae'r holl fwrlwm yna'n sicr yn ysbrydoli. Dwi'n cofio dysgu dyfyniad yn yr ysgol sef mae pobl yn anwybyddu barddoniaeth am fod barddoniaeth yn anwybyddu pobl. Fa'r syniad na illa bod barddoniaeth yn rhywbeth elitaidd sydd ddim yn cyffwrdd efo bywydau pobl go iawn. Mae'r byd barddonol heddiw, mae o'n hollol wahanol. Mae yna feirdd yn gwneud lansiadau i llyfrau nhw rwan AR-LEIN. Mae nhw yn darllen eu cerddi nhw ar Instagram live. A dwi'n meddwl drwy neu hynna mae o di agor barddoniaeth i fyd cymaint mwy. Caernarfon, mae'n dre barddoni, yn gaer lle mae'r geiriau'n codi o'r waliau ac o'r heli. Fan hyn, mae fy awen i. Mae'n bryd i finna hel fy mhac ar siwrna. Mi ai ar daith gan drio peintio llun. Ac mwyn canfod atab i'n nghwestiynau, mi ffeindiau amball enaid hoff cytun. Dwi'n gweld colli Eisteddfod, wrth gwrs, ar lefel bersonol. Dwi hefyd yn poeni dros y meibion ni, sydd wedi cael 2 flynedd o beidio â chwrdd a Chymru tebyg ac anhebyg iawn iddyn nhw ar faes yr Eisteddfod. Sa'n byd fel bod mewn pabell ar y maes efo cynulleidfa yn gwrando ar ymatab torf i gerddi. Mae bobl yn gofyn weithiau pam ti'n dal ati farddoni ac atab y galw mae Bardd mewn gwirionedd. A na bobl yn gofyn i mi am gerddi, am englynion, at bob math o bethau. Mae dyn wedi bod yn ofni bod yr iaith yn marw, ond meddyliad a sergyn hanner yn marw. Un o'r trysorau mwyaf stani, mae rhaid i hwnnw gael byw.
Wel, Myrddin, union 2 flynedd yn ôl, so tre Llanrwst o'n gwmpas ni fyma yn llawn bwrlwm steddfodol. Dwi'n siŵr bod chdi fel fi yn gweld colli'r steddfod, ond pam lle? Ie, fyddai'n pasio'r cae na unwaith yr wthnos yn dod i'r wasg yn Llanrwst yma. Mae'n rhyfedd meddwl na fanna fi oedd y steddfod dwytha, jyst iawn bod eisiau cofeb na dyd i gwir te. Mae'n anodd iawn roed yn bus arno fo, dydy. Mae'n golygu cymaint, dydy. Ia, yr adloniant, ia'r cystadlu, yr holl feisydd na'n dod at ei gilydd i un maes. Dwi'n meddwl bod hwnna rhywbeth gwych iawn. Pob celfyddyd hefo'i gilydd. Ond yn fwy na hynny, mae'r ochr wleidyddol, crefyddol, ysbrydol, mae'r popeth yn berwi hefo'i gilydd hefyd. Mae un wythnos fawr lle da ni gyd yn Gymru a lle da ni gyd mewn ffordd yn gyfartal de. Da ni gyd yn yr un cae, yn wynebu'r un tywydd. Ac mae wych o wsos. Mae wedi bod yn angor blynyddol i mywyd i ers cyn cof, mae'n debyg. Da ni yma yng Ngherrig yr Orsedd, Myrddin. Dwi'n dychmygu haid o dwristiaid yn dod dros y bont yna wan. A dwi'n dychmygu yr Orsedd yn ei llawnder yma. Sut sa'ch di mynd ati i ddisgrifio, i grisialu'r Orsedd i ymwelydd o'r fath? Wel, o'n i'n gorau neud hyn yn hogyn, wrth gwrs, fan hynna, hwnna oedd yn stumps criced ni yn blant. Felly, mae yna ddiddordeb wedi bod ac mi oedd yna holi, dwi'n cofio, 2 chwaer o America ag ati de. Ac yn rhyfeddu. Ac felly, dwi'n meddwl bod gennon ni rhywbeth wirioneddol fedrwn ni rannu. Sut da ni'n egluro fo? Wel, ie, dathliad, yndi, mae'n dathliad. Mae'n ddrama, dydy, mae'r Orsedd yn ddrama. Gafodd ei chreu, da ni'n gwybod, gan Iolo Morgannwg, gafodd ei thwtio a'i gwneud yn dipyn mwy theatrig gan Cynan a rhai eraill, wrth gwrs, de. Ac mae hi wedi newid ar hyd y blynyddoedd, a mae'n newid ar hyn o bryd hefyd. Ond mae hi yn atgof i ni, yn rhyw fath o ddelwedd, bod yn iaith yn diwylliant ni yn mynd nôl i niwl yr hen oesoedd. Felly, fedrwn ni ymfalchio'n hynny, fedrwn ni ddathlu hynny. Ond be mae'r Steddfod yn neud fwy na dim, wrth gwrs, di dathlu parhad hynny. Bod yna eraill yn dod i fewn ac yn cario'r traddodiad hynafol yma yn ei flaen. Cofio wyn ail symudiad. Seiniodd ei groeso i ni, a'i gan sydd a gwen swyl y cardi yn heilwen drwy niwlen ni. Mae wyn yng nghof y meini. Stryd Pearl yn sblot, darn o wal gyffredin, geiriau Bererindod Hopwood ar y calch. Ond hefyd, mewn graffiti, mae Taliesin, Cymraeg y 6ed ganrif yma'n falch. I rai efallai fod o'n agor llygaid, bydd rhai yn wfftio, rhai ma'n siŵr yn sy'n, rhai'n cael gwefr, a rhai yn troi yn feirniaid. Pa bynnag ffordd, mae angen mwy o hyn. Wel, mi gesi'r comisiwn yma gan Llenyddiaeth Cymru i weithio efo plant ysgol yn SGRÍN i sgwennu gerdd yma ar y wal tafarn y Lion yma yn Nhreorci. Mae'n ddarn o waith sydd wedi tyfu o dir a diar mewn state Nhreorci, mae'n neud gwahaniaeth anferth ynddo. Mi wnaethon ni ddurlun tebyg yn Aberteifi, dangos cysylltiad y môr ar afon, a wedyn mi wnaethon ni un arall yn y Rhyl sydd yn sôn am bwysigrwydd o'n y môr a diwylliant Candy Floss ac ati, felly bach o amrywiaeth ynddo. Wel, da ni ar ganol stryd fawr brysur, wedyn sy'n fath o mateb, da chi wedi gael, Gruff? Dyna sy'n wych, o fewn oriau i'r mirlun yn cael ei gwblhau, ges i'n hagio ar y Facebook efo'r lluniau yma. Ac oedd yr ymateb yr hyfeddol o fewn 4 awr o hugain, ond llythrenol cannoedd o bobl wedi rhannu'r peth, wedi ymatab, diddordeb mawr yna fo lle. Dwi'n meddwl, mae'n dangos agwedd mor gadarnhaol sy'n at y Gymraeg
Wbeth ella na fasa ddim wedi bod hyd yn oed 10 mlynedd yn ôl, sy. Felly ti'n meddwl bod yna brinder o'n efo yn gyffredinol, lle? O, ti'n meddwl, gen ti rhai enghreifftiau. Ty'r un amlyca siwr o fod ydy enghraifft anferth na sgyn ti ar flaen Canolfan y Millennium yn Mae Caerdydd, gwaith Gwynedd Lewis. Gen ti englyn enwog ar Williams Parry ar dalcan neu atgoffa mynytho. Mae rhai ardaloedd yn cyfleidio i beirdd. Mae gen ti englyn o waith Ceri Wyn yn Aberteifi. Mae gen ti a May Mac waith ar y cei yn Ganarfon, hyd y lle yn Ganarfon. Mae gen ti waith Gwyn Thomas ymlaen â Ffestiniog. Ti hefyd yn gallu gwneud pethau mwy byrhoedlog. Dwi'n meddwl bod Eirig Salisbury wedi bod yn gweithio efo plant ar brom Aber. Ti'n gallu gwneud pethau efo sialc. Ti'n gallu gwneud graffiti. Os ti eisiau gwneud graffiti, gwneud graffiti ar gynghanedd, ynde? Ba mlaen. Wel, Jim, mae'n siŵr mod i'n eich ystyried chi fel prif hynafgwr y sy'n farddoniaeth Gymraeg. Rhywun sydd wedi cyflawni'r cwbl, ynde? Da chi wedi ennill y goron ddwywaith 10 yn ôl. Da chi wedi ennill y gadar yn Wyddgrug 2007, wedyn gawsoch chi gyfnod fel archdderwydd. Meddwl bod chi wedi cyflawni bob dim, ond wedyn, yn Steddfod Llanrwst 2 flynedd yn ôl, ymhell yn eich 80au, a dyma chi'n codi ar eich traed i ennill y gadar. Wan, beth sy'n eich gyrru chi yn eich oedran chi i ddal i gystadlu ac yn wir jyst i ddal i sgwennu? Wel, thema yr awdl yn Llanrwst mewn gwirionedd, oherwydd oedd hi'n ymwneud a Chymru yn wleidyddol ac annibyniaeth gobeithio i Gymru yn dyfodol ac i fi. Wy'n gobeithio wrth gwrs yn y dyfodol agos. A wedyn yr cyflwr gwleidyddol na sydd wedi bod yn pwyso arna i ar hyd y blynyddoedd fatha yma. A wy'n ymwybodol iawn o berygl canu'n wleidyddol. Mae'r awen yn gweithio o hyd bod rhaid i fi ganu yn grefftus ac yn driw i farddoniaeth, ynddo fe. Ond mae'r wleidyddiaeth yn dod yn amlwg iawn yn yngwaith i wy'n ofni, ond dyna sydd yn yngyrru. Ydych chi'n teimlo bod natur eich awen chi, natur eich cynnyrch chi, di newid dros y 10 felly? Dim cymaint â hynny yw mae wedi newid i'r graddau o'n i ddim yn cynganeddu i rai blynyddoedd yn ôl, ynddo fe? Oherwydd y coronau nes i ennill, cerddi fel maen nhw'n cael eu galw heddi yn ddi-gynghanedd, ynddo fe. Oedd yr cerddi hynny i raddau yn gerddi gwleidyddol, a wrth gwrs beth ath i'r amlwg yn yngyrfa i cyn ennill rheini oedd cerddi Janws. Ac oedd rheini'n yn wleidyddol iawn yn trafod siom 79. Nad yw'r... mewn ffordd mae wedi bod ar gynnydd, de. Yr elfen wleidyddol wedi bod ar gynnydd, ond oedd hi yno o'r dechrau. Yn y blynyddoedd dwytha, Jim, da chi yn cyhoeddi chydig o'ch cerddi ar Twitter dyddiau yma. Pam? Wel, wy'n cael sport. A hefyd wy'n gobeithio bod ambell neges yn gallu cael ei chyhoeddi, ynddo fe. Eto dod ôl at wleidyddiaeth. Mae'r trydar yn arf arbennig iawn y dyddiau hyn, wy'n meddwl, i fagu ymwybyddiaeth o hunaniaeth Cymru, a mae dyn yn gallu rhoi hynny yn y ddwy iaith yn aml, sydd hefyd yn ehangu dylanwad y neges gobeithio ymhlith Cymru a thu hwnt. Da chi'n weld o'n llwyfan pwysig i farddoniaeth Gymraeg yn gyffredinol, felly? Odw. Wy'n credu bod e'n bwysig iawn bod ni yn cadw i drydaru.
I nef yw I Brydain fawr, a di baid y bydd, I frawl pwysfawr, trechaf. Ond ofnaf y dawr yw wasgfa, yw frest rwysgfawr. Dwi'n ôl dan gysgod canopi'n prifddinas, fy adra I am 15 mlynedd stret. Mae'r lle I mi bron iawn fel hen berthynas, yr oriau llwm a'r dyddiau hollol gret. Os na newidiodd traw Caerdydd fy acen, wel fama y dysgais gynganeddyn iawn. Ffeindio'n rhaid mewn gwlad a chael fy awen o'i strydoedd hi bo bora nos a phnawn. Mae'n fwy na dinas. Mae'n fan a daniodd fy ngeuafau. Ac os fy anghofiodd, yr hafau sy'n fyw rhywfodd hynny. Weithiau'n wenu, ambell waith yn anodd. Mae'n fwy na dinas. Mae'n fan ein denig a'n digoni. Mae'n adegau unig, yn far pell, yn fore pig, yn gysgod, yn wryd parod ac yn gariad perig. Mae'n fwy na dinas. Mae'n fynd dynion ar yr rheolydd, rhai braf, rhai creulon. Mae hi'n dal yn fy nghalon. Mae Caerdydd bob dydd yn drywydd wrth ddeud fy straeon. A dyma gyrraedd aber Afon Teifi, a'r castell sydd fel lledrith uwch y dŵr. Eisteddfod gyntaf erioed, wel fan hyn roedd hi. I glywed mwy, mi es am gaidid tŵr. Un dyn pwysig iawn oedd Rhys ap Gruffydd. Fe anwyd Rhys yn 1132 I deulu Dinefwr. Ac yn 1165, fe nath beth oedd llawer o'r Cymru o'i flanau wedi methu gwneud, sef cymryd castell Aberteifi oddi ar y Normanied. O un Rhys at un arall, un difychryn. Mi drechodd hwn o'r maniaid yn y gad, a rhoi i'r Cymru loches rhag y gelyn. Mae hynny'n heiddi parti mwy ar wlad. Ailadeiladodd yr arglwydd Rhys y castell yn 1171 ac I ddathlu cwblhau y broses honno o adeiladu castell fe gynhaliwyd dathliad mawr ar y safle a hynny ar ddydd Nadolig 1176. Ac yn ystod y diwrnod yna, fe gynhaliwyd 2 gystadleuaeth. Un i'r beirdd ac un i'r cerddorion. Ac fe enillwyd y gystadleuaeth i'r beirdd gan fardd o Wynedd. A'r wobr, wel cader. Ac mae lot yn gofyn pam cader. Wel ar yr adeg yna, dim ond boneddigion a phobl bwysig fydde'n berchen ar gader. Bydde'r werin bobl yn eistedd ar feinciau neu ffyrymau. Oedd cader yn rhywbeth go arbennig ac yn dangos eich bo chi'n rhywun go bwysig. Cadair hardd I fardd go fawr o Wynedd. Di hynny ddim yn syndod yn y byd. Ond y busnes yma, ennill lle I eistedd. Pam gebyst yr holl fri ar hyn o hyd. Wel, Ceri, bellach gen ti 2 gadair a choron genedlaethol. Mae hynny'n awgrymu I fi bod chdi'n ystyried o cystadlu am y gwobra mawr yma yn rhywbeth eitha pwysig yn dy yrfa di fel bardd. Dwi'n deg iddo hynny?
Wel, mae'n anodd iawn osgoi'r ffaith fod diwylliant cystadlu yn bethau mawr iawn yn ymwybyddiaeth beirdd a barddoni yng Nghymru. Does dim osgoi hynny. Dwi'n yn siŵr beth fuodd yng nghymelliant i eriod. Ddim yn anhebyg i reini sydd yn dringo Everest. Mae'n debyg, ynddo fe? Mae'n her, mae rai yn ei gweld i fel gorchest. Mae'n rhywbeth, mae'n fodd i brofi chi'n hunan, ac yn y pen draw, nid profi bobl eraill i chi wneud, ond profi i chi eich hunan. Ac os oedd rai o reina o chi yn ei edmygu nhw'n fawr wedi bod trwy'r felin hon, a'r ffordd o'n nhw wedi profi hunain oedd drwy wneud hyn, wel, pam lai wedyn na fydden ni'n cael tro ac esgus o leia mod i yn yr un ca a rai o reini. Ceri, dwi'n teimlo weithiau bod ni fel Cymru yn dueddol o feddwl bod elfenna ond diwylliant ni'n fwy unigryw na gydyn nhw. O ran y diwylliant cystadleuol barddonol yma, ydy hynny'n wir neu ddim, ti'n meddwl? Wel, mae'n bwysig bod ni'n bragan popeth sydd yn unigryw i ni os fe'n rhywbeth allwn ni ymyfrydu ynddo fe. Ond beth sy'n ddiddorol i mi, pan des i ar draws yr hanesyn, fod y groeged yn neud e. O'n nhw'n cynnal cystadlaethau barddol, cystadlaethau poblogaidd. A rywun fel Homer, chymod, bardd mawr y diwylliant hwnnw, Homer yn cystadlu. Teitl y gerdd hir oedd yr Iliad. Ond diawch erod, enillodd yr Iliad ddim, enillodd Homer ddim, hesoed enillodd gyda cherdd amaethyddiaeth ar bywyd gwledig, a'r beirniad yn penderfynu taw reswm mae hwnna oedd yn ennill dros yr Iliad a hanes yr holl rhyfela yng Nghaerdroea oedd y bydde y gerdd am amaethyddiaeth o fwy o ddefnydd ymarferol i'r groeged. Felly, dyw e ddim yn unigryw. Mwy na hynny, mae'n mynd nôl â ni i grid gwareiddiad. Yn achos rhai beirdd nid bychain, hwyrach, os na rhoi ryw harwain ddyddiad cai, ni ddaw dweud cain, ni bydd odli heb ddedlain. Cystadlu. Mae o'n rhywbeth rydw i'n wneud i wneud i ennill tlws neu falla stôl. Yng nghanol hynny gyd rhwng comisiynau, prin mod i'n oedi dim i sbio nôl. Ar alwad y cyrn, gofynna fi pen hynwr sefyll. Steddfod Wrecsam, finna'n 8 ar hugain, ar alwad y corn gwlad yn cael fy awr. Rôl chwysu dros bob gair, dros bob un gydsain, yn hedd yng nghadair, ni ges eistedd lawr. Yw Rhys Iorwerth glan yr afon Caerdydd. Dal i bellau mae dyddiau da 1 Awst i'r niwl, ond bydd yma yn fy mynwes gynhesa le o hyd i hael eu ha. Da ni'n Blaenau Ffestiniog, da 10 nôl o gael nath bardd enwoca y dre yma Gwyn Thomas. Ddudodd o bod na lot o ddyfodol i lyfra. Oedd o'n meddwl mae llunyddiaeth fysa dyfodol yn cynnyrch llenyddol ni, sef cyfuno geiriau a ffilm neu gyfryngau eraill. So dyma chdi o'r ardal yma wan yn prif instafardd ni, os gael alw di'n hynny. Ti'n newydd gyhoeddi'r pamffled yma o gerddi, stwff mahogiad i ddeitha fi. Nid cerddi ti'n galw'r cynnyrch, ond instagerddi. Wan, be di'r gwahaniaeth? Mae instagerddi yn fyr, maen nhw'n eitha punchy, maen nhw'n gwneud pwynt am rhywbeth mewn nifer bach iawn o eiriau. A maen nhw'n ymateb i themau eitha cyffredin hefyd, so iechyd meddwl, ffeministiaeth,
pethau doniol a ffwrdd â hi weithiau. A dyna ydi Instagerdd i fi. Weithiau na i roi cerdd sydd ddim yn Instagerdd glasurol i fyny a dydy ddim yn cael ymateb mor dda achos ti wedi creu hi ar gyfer y platfform. Feed. Gad mi dyfwydo yn ara bach efo odla yn lle lluniau. Birbryd geiriau, nid i aros pryd, ond i dylenwi am chydig nesawr nesa. Hoffa, rhanna, gad dy sylwada, rho dy galon i eiria. Dwi'n rili licio Instagram achos fel mae'r enw yn deud, mae o'n instant, ti'n cael ymateb yn syth. Dwi'n sgwennu'n Instagerddi ni'n eitha cyflym, dwi'n meddwl gormod amdano nhw, dwi'n jyst yn trio sgwennu lawr, postio nhw. Dwi'n trio peidio sgwennu am stwff rhy niche achos holl fwriad rhoi ti ar Instagram ydy bod bobl yn gallu teimlo hi'n berthnasol, bod nhw'n rhannu hi, bod nhw'n gadael comments a licio hi. Dio ddim i gyd am y likes o mae o chdi bach. Dyna dwi'n licio ar Instagram, o bobl yn gadael sylwada, maen nhw'n DM-io fi'n syth, a mae'n cychwyn rhyw fath o sgwrs bob tro. Dwi hefyd yn eitha licio tricio bobl i fewn i ddarllen cerddi. Mae bobl dal yn meddwl bod barddoniaeth yn rhywbeth elitaidd. Dwi'n meddwl bod o, ond ella mae'n swydd ni wedyn ydi newid hynna, a dyna dwi'n trio wneud yn y ffordd fach yn hun ar Instagram. Mae'n amusio fi chdi bach bod fi'n gallu just gwneud i bobl darllen barddoniaeth mewn ffordd bach y drws cefn. Di'n haith ond megis dechra. Mae yna bobl i'w cwarfod eto, 1000 o sgyrsia mawr i'w cynnal, lle fydd fyrdd i fynd i'w canol. Mae lôn ymlaen i'r machlud, mlaen i'r wawr. Un dymuniad cyn gadael, yn hy un cais os dwi'n cael. Wedi clep cyfnodau clo, wedi diwch meudwyo, yn hir Awst, rhowch i ni'r wyl sy'n ein hanes yn annwyl. A chandeffro mewn bro braf, eto mi eistedd fotaf.